Hola, soy yo, Michael Ariel. Soy yo y tengo 5 años. Este es mi cuadro de Doble. y de doble entrada. Ahora vamos a ver los sonidos que hemos visto en el video. El primero es de es un sonido agradable. Entonces pondrás una. Una carita feliz. Ujú. El segundo es llorar. Le pondrías. Es un. Es un sonido desagradable. ¿Y qué va? Una carita triste. Ya. El otro sonido es respirar. Es un sonido agradable. El otro sonido es toser. Entonces, es un sonido desagradable. El otro sonido, estornudar. Es un sonido desagradable. Otro sonido, aplaudir. Es un sonido agradable. El otro sonido es silbar. Es un sonido agradable. ¿Qué le pondrás entonces? Una carita feliz. Ujú. Y así quedó mi cuadro de doble entrada. Chao, mis.